Demi penuhi kekurangan surat suara di kawasan pedalaman dan perbatasan di Kalimantan Timur, KPU setempat bekerja sama dengan Kodam 6 Mula Warman. Sekitar 4.300 surat suara untuk Kabupaten Mahakam Hulu dikemas di Base Ops Lanut Domber, Balikpapan, Kalimantan Timur. Selanjutnya, logistik pemilu ini diterbangkan dengan heli BKO Kodam 6 Mula Warman jenis Bell 412. Yang pertama memang daerah di sana relatif lebih sulit dijangkau apabila menggunakan jalan darat maupun jalur sungai. Yang kedua, berhubung dengan pertimbangan kecepatan agar logistik pemilu bisa sampai tepat waktu sebelum pelaksanaan pemilu tanggal 17 April 2019. Antisipasi kendala pelaksanaan pemilu 2019, aparat terus bersiaga. Tim Liputan melaporkan untuk NET.